Tanyoe di Aceh nyan, seubeutôi jih kan hanjeuet na kebencian. Cuma watée tapeugah haba tegas bunoe, nyan kan doktrinisasi seubeutôi jih untuk para pejuang. Kan tanyoe hana tapeugah ureuëng-ureuëng nyang ka cinta Indonesia. Sabab nyoe nyang talawan kan kon ureuëng jih. Meunyoe talawan Soekarno, hana lé kan? Talawan Soeharto, hana lé. Habibie pih hana lé. Wahid pih hana lé, tinggai lé peuet droe treuk presiden. Megawati, SBY, Jokowi, dan Prabowo. Peuet droe ka habéh umu. Tapi kan hana talawan ureuëng kan? Nyang talawan ureuëng nyan sistem. Secara sistemik kan, secara sistematis, ureuëng Aceh nyoe terbius dengan sistem Indonesia. Seubeutôi jih hana salah sistem Indonesia, tapi bék di Aceh. Nyoe harus dipahami lé ureuëng-ureuëng nyang cinta Indonesia, bék beungéh keu lôn. Sabab lôn anggap Indonesia nyan beutôi, teutapi bék di Aceh. Di luwa Aceh. Pakon? Sabab Aceh nyoe nanggroe tuha. Ikheun established state. Tanyoe na sistem droe teuh. Ilôn hana curiga keu droeneuh Teungku RRI. Walaupun droeneuh neuboh RRI, neuboh RRO, hana masalah. Eunteuk Jroh, jroh, Allah alhamdulillah, Teungku Agam. Subhanahu wa Ta'ala. Lôn hana curiga keu sidroe ureuëng pih. Hana urusan ngon lôn. Peu keu Teungku Bai nyang ka geupeugah sistem bunoe, hana masalah. Nyan meunurot keuyakinan ureuëng maséng-maséng, hana tapeusalah tanyoe. Hana kalimat salah bak lôn. Man pakon jiteubiet kalimat Teungku Pancasila meunan. Atau pemuda Pancasila. Kan awaknyan cinta Pancasila kan? Cuman karena tasayangi lé geutanyoe, peu kheueh deungon Pancasila awak nyoe jeuet tamong lam syeuruga? Nyan kon bak geutanyoe cit bak droe. Meunan cit ureuëng-ureuëng uroe nyoe ibeudôh seubahagian ureuëng Aceh meunan. Kon lôn peugah keu droeneuh Teungku RRI. Ipeugah lah lé peu kheueh lé rakan droeneuh, ureuëng droeneuh turi kheun. Oh, nyoe bék beujuang lé, nyoe hana beutôi, takot maté ureuëng. Watée maté pih ka maté jih kan. Ureuëng nyang maté nyan kan ka rela nyang geumaté, ka maté syahid. Keupeue urusan nyoe? Ureuëng nyang meuninggai nyan ka rela kan maté karena Allah, maté karena perjuangan, dan geumeumaté pih karena droe, kon karena geutanyoe, karena Allah, perintah Allah meunurot gobnyan. Peue pasai uroe nyoe dibeudôh ureuëng, ipeugah propaganda, ya peue-peue ureuëng meuninggai. Nyoe bék maté ureuëng seakan-akan kan jaweueng ata jih jok jih. Nyoe di sinoe keuh pemikiran nyang salah, nyang keliru kon salah. Ikheun mistik bahasa gob. Jadi bék na upaya uroe nyoe, oh bék peue-peue lé perjuangan maté ureuëng seakan-akan jaweueng ata jih jok. Untuk meunyoe maté kulakée balek. Meunyoe hana jeuet keu balek kiban? Kon lagée nyan. Jadi uroe nyoe nyang talawan nyan sistem. Lagée sistem Belanda. Belanda hantom ijak, raja Belanda hantom ijak u Aceh. Nyang ikirém Marsusi jih. Nyang ikirém Keuniel jih. Nyang geulawan lé ureuëng Aceh, sistem jih. Nyang geulawan lé nèk indatu geutanyoe, sistem jih keubeutulan berhadapan ngon ureuëng peukong sistem. Geutanyoe hana urusan ngon panglima GAM ka jeuet gubunur nyoe. Hana urusan ngon jih. Sabab jih kon lé panglima. Ka dimisionir kheun secara hukum. Ka dipecat droe keudroe. Hana urusan ngon geutanyoe. Cuman taseubut-seubut nyan bék taseubut nan jeuet keu pribadi gob. Nyang taseubut nyoe simbol nyan. Karena deungon simbol nyan jih ka jeuet peukaya droe. Ateueh peunderitaan bansa Aceh. Geutanyoe kon talawan jih, nyang talawan sistem. Keubeutulan sistem nyan dipeukong lé ureuëng beukah beujuang. Nyoe harôh neupahami lé. Jadi bék na upaya uroe nyoe ibeudôh ureuëng Aceh, ipeuyö ureuëng Aceh, nyoe bék peugah kongkon maté ureuëng, kon nyawöng ka abi kan? Lôn tatanyong teuk bak jih, na ka abi nyawöng lé kah? Watée meuninggai ureuëng nyan rela meuninggai, na urusan ngon kah? Contoh Abdullah Syafi'i ka habéh umu, ruhueng dada-dada geutimbak lé sipa. Tatanyong teuk bak Abdullah Syafi'i, ka rela kan maté syahid. Meukeue lé timbak. Hana geupeulikot, meunyoe maté syahid harôh meukeue memang, hanjeuet peulikot. Keu rot rueng, rot dada geutimbak. Empat. Bék na ibeudôh ceurapée bulut meuturi Abdullah Syafi'i. Tapi kheun. Ka habéh maté ureuëng ka nyoe ka jih, peue peugah ceurapée nyan. Watée maté na lakée jaweueng bak mak kah. Nyoe takheun keu ceurapée, keu ceurapée nyan hana taseubut ureuëng jih kan. Le. Ilôn lôn turi mandum, nyang ipuru ureuëng droe, bak lôn meuturi mandum. Ha. Nyang talawan uroe nyoe, Teungku RRI, kon ureuëng. Kezaliman yang dilakukan secara sistem. Contoh, sekulerisme sistem, Marxisme sistem nyang ipeujak lé Soekarno, Nasakom, nasionalis agama komunis. Nyoe hana diploh lé teungku-teungku Pancasila, lé pemuda Pancasila, lé GAM-GAM Pancasila, lé mahasiswa Pancasila, lé santri-santri Pancasila. Cuma jih beuet Quran saja. Tapi politik propaganda sehingga menjahanamkan sistem Islam di Aceh, hana jiteupeue-teupeue. Nyoe nyang geutanyoe peutrang sabe supaya bansa Aceh cerdas, bék menjadi korban politik propaganda sekulerisme sistem, Marxisme sistem, dan nasionalis agama komunis nyang imé lé Soeharto. Nyang bék jeuet keu korban. Bék singoh geutanyoe tajak beuet 16 thon, 20 thon bak dayah. Tapi penjajah hana ituri, sistem yang menjahanamkan ureuëng Aceh hana iteupeue. Nyoe nyang teungoh tabuka kotak Pandora uroe nyoe. Hana urusan ngon panglima, hana urusan ngon ureuëng biasa di Aceh nyan. Soe mantong nyang dipeukong huköm selain huköm Allah. Soe mantong nyang dipeukong huköm selain kon huköm Allah, berarti jih meurusan ngon perjuangan. Kon ngon lôn. Inoe lôn peusampoe sagai lagée ureuëng dakwah. Dan di sinoe hana tacerita kekerasan geutanyoe. Peue tacerita kekerasan? Jadi poin jih, poin jih, nyang talawan nyoe sistem nyang menjahanamkan bansa Aceh, nyang dipeugadôh identitas Aceh, nyang dipeugadôh marwah Aceh, nyang dipeugadôh huköm negara Aceh, nyang dipeugadôh huköm Islam di Aceh oleh cara-cara sekulerisme Indonesia di Aceh. Meunan nyang jeuet lôn peutrok Teungku RRI. Lôn harap droeneuh beubeutôi-beutôi jeuet keu ureuëng Aceh. Mudah-mudahan droeneuh beuci neukheun sigoe, nyoe permintaan lôn Teungku RRI. Ci neukheun sigoe Indonesia, ha, kafé Pancasila, penjajah laknatullah nyang poh ulama Aceh, nyang poh bansa Aceh. Ci kheun. Gét jroh Teungku Agam, luar biasa kah? Lôn rasa ketik gét jroh. Oh, ci kheun. Neuulang, neuulang sigoe. Neupeurunoe Teungku Agam, bah lôn kheun. Indonesia kafé Pancasila. Indonesia kafé Pancasila. Penjajah laknatullah nyang poh ulama Aceh. Penjajah laknatullah nyang poh ulama Aceh. Dan nyang poh bansa Aceh. Dan nyang poh bansa Aceh. Mandum lamiet-lamiet jih wajéb use di bumoe Aceh. Mandum lamiet jih wajéb use di bumoe Aceh. Terima kasih. Doa lôn beupanyang umur droeneuh, mudah rezeki. Amin, amin, amin. Teungku Agam. Jroh Teungku Agam. Jadi Teungku Agam You are is my brother. You are is my brother in our struggle. Ya, Teungku Agam, jroh. Lôn rasa bunoe Teungku Agam. Deungon ka lagée nyoe, lôn pih lôn na lôn simak bunoe bahasa droe bacut, kiban. Bék hana payah tacuriga di gob, boleh? Dan ketika na gob curiga geutanyoe nyan hak gob, hana peureulée geutanyoe pike meunan Teungku Agam kah? Ketika na darah Aceh mengalir bak tuboh geutanyoe, hak bandum ureuëng nyan seumike keu Aceh. Lôn rasa meunan Teungku Agam, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Göt, jroh. Terima kasih. Göt. Abu Dikila, kiban, silakan Teungku Brother. Nyoe lôn payah lôn lakée idin lé nyang mulia kan. Nyan na Abu Dikila kan to moderator saya. Jeuet Abu Dikila? Hai, tamah lôn tamong dalam ya. Doa lôn bah, baka puléh ureuëng syiek. Amin. Terima kasih. Doa bah. Göt, lanjut. Bang Sop neukeulala siapa? Wai, bèk inoe wai. Bak nyan yu, ho soe ka teungoh ni. Lanjut bak Teungku Brother ju lé. Lanjut Teungku Brother. Bak Abu Dikila ju, bak Abu Dikila nyan apa? Jawab pertanyaan ju bak Teungku Brother lé. Jeuet, jeuet. Izin. Silakan ya Abu Dikila.